Me ntxhais, hnub no nej mus dab tsi os? Nej mus dab tsi pem tas laus na? Lawv ua nab nqho dab ntxhua los? Ok, nyob zoo nawb, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces tas laus lawv ua neeb no na, kuv niam lawv ua ib qho neeb kho kuv tus nus no na yom, ces peb mus pem lawv na, peb sib sib caum mus pem lawv seb zoo cas. Kuv tus me ntxhais mas ua maiv puv kawg na peb hnub no. Pem ne, peb mus pem kuv niam lawv. Pem tas laus lawv na, mus noj npua, noj ib pluag mov dawb, kom txhob tau npaj su noj. Dab tsi? Cas tseem tias wb nyob xwb thiab. Ob lug nkees thiab mos. No coj Luj Pov mus pem neej tsa. Coj Luj Pov Hwj mus pem neej tsa. Ua ib tug xwb mus ua laib los. Thaum ub mas leej twg yug tau tub mas leej twg hmoov zoo, nim no mas twg yug tau tub mas twg hmoov phem. Me ntxhais txib tau rau. Tsuas yog kuv tib leeg thiaj khov xwb niam ntxawm yom. Tsuas yog kuv tib leeg tab meeg ntau npaum cas los kuv thiaj khov tau. Tsis muaj ib tug yuav khov npaum kuv li. Kuv mas kuv tseem kav liam, hnub twg koj tuaj nrog pog nyob pog mam piav. Pog ces pog twb yuav tuaj cog ib co zaub mas cas yuav muab cov zaub no ho xyaw nqaij npuas na. Tsis tuaj do cov zaub fab, ces cov zaub twb qhwv ces kuv pom ob niag niam tub tuaj ob tug luaj luaj rau tas ces tsis muab cov zaub ras los, tsis pom tuaj tim vaj li. Tij plig pom tiag cov zaub tas ntawd tij plig pom tuaj mob tus no los. Cov Hmoob no vam neeb li no na. Cas niam tais twb zaum xwb neb ho tsis pua pam na. Ua yam nag hmo hla kuv los kiag ib vuag. Yawg Thaub tsi Soob Tuam tus pem Nab Nyeeb tus txawj yuav Nab Poom los ntawd. Yawg kam ces coj tuaj phob kuv tus na, sis yawg tsis kam ne. Nag hmo hu rau yawg ces yawg tias, kuv twb pom koj tus lawm loj, kuv tus ntes tsis laib tsis tso no, yawg teb rau kuv lawm. Cas ces hab vam dab tso rov qab tso pab rau tus xwb. Nyob kawg. Npua maum los npua iv? Rau dej ntawm ko los rau dej hauv tsev hau nqaij. Ntuj los nag na, tsam no ntuj los nag, ntuj los nag peb cov qhov cub, peb cov qhov cub ces tsis haib li tsis no. Hnav ris. Hnub no vauv tuaj ua nqaij rau yawm txiv noj na. Vauv ua vauv noj. Ua neeb kho dab laug ces txhoov nqaij ua peb noj ne. Tsib phav. Cov ko yog dab tsi na? No yog nyuv kib xyaw qhiav. Nyuv kib xyaw qhiav los? Ntxim qab kawg na. Cov phooj ywg na. Qhiav ntau zog hais tias qhiav kib xyaw hnyuv. Qhiav ntau zog ces tias hnyuv kib xyaw qhiav, yog qhiav tsawg, puas kab tib mas yog qhiav kib xyaw hnyuv. Nqaij thiab hnyuv tsawg no ces qhiav ntau no ces, lawm no ces tias nqaij xyaw qhiav. Yog nqaij ntau no ces qhiav xyaw nqaij. Lub tam no yog kuv hau ntsuag xyoob na. Kuv yuav tau ib co kaum xyoob. Kuv yuav tau ib co kaum xyoob ces tsis tau mus tsev ces kuv muab hau ntawm kuv niam lawm na. Ib chim mus txog ces twb cia li neb noj nom xwb na, ib tsoom phooj ywg na. Peb ua ob yam noj, muaj ib qho xyaw zaub, ho muaj ib qho kib li no no na. Nrog peb noj na, caum caum peb nrog peb noj na, ib tsoom phooj ywg na. Peb rau mov na. Peb hnub no peb muaj peb yam, muaj taub tsuag, muaj hnyuv kib, muaj zaub hau. Tshuav ib teg lawm pem no. Paj, rau ib teg zaub hau ntxiv Paj. Ua li tias mus khwv nyiaj khwv txiaj los mus kaj mus huv mus dawb mus zoo lawm xwb. Hnub no kuv tuaj txheeb niam txiv lub vaj lub tsev, hnub txheeb li lub vaj kaj lub loog zoo lawm hnub no, lub vaj ntshiab li dej huv li txhuv lawm xwb no. Phooj xyab hnub ntawd ua koj tib tug rov qab nyob thaj niam txiv nyob tsis tau neej tau tsav thiab koj tshawb qhov tswv. Hnub no peb txhawb neeb txhawb qhua mus caum caum dub caum hauv los txog vaj txog tsev los cob rau hauv vaj hauv tsev hauv vaj hauv loog tag lawm los cob niam cob txiv. Li ntu duab ntu laus los cob nce dab nce qhuas tag lawm. Hnub no peb txhawb neeb txhawb qhua yuav rov qab mus kav thaj nyiag ib txwm nyob kav tauj kub ib txwm zaum peb nyob mus kaj mus dawb mus zoo no lauj. Cas puas na. Tsua li zeb khov li tsua lawm xwb no lauj. Yuav tau hais os, lawv yuav tau foom li zoo rau lawv. Hauv peb ua niam ua ua txiv no mas tsis tau No, nrog peb sawv daws noj, nrog peb noj mov na, peb ua tiav lawm no lawm los. Nqa los, ib txhia los zaum no mas. Nraum no yog poj niam na, poj niam noj tau nraum no. Ntawm no, nrog peb noj mov ne ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb.